Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini kita lagi muat buah, guys, dan ini jalan ini cukup parah, guys, karena sudah menjadi malam. Satu titik ini ada, guys, di depan ini, dan ini lagi berusaha untuk timbun dan dirapikan jalannya, guys, supaya kita bisa lewat. Ini berapa, guys? Supaya nggak nampak dalamnya, guys. Pokoknya gimana nanti supaya kita bisa lewat. Yang dulu, guys, ya. Titik ini aja. Sebelah kanan ini, Be. Guys, gotong royong ini, guys. Itu aja loh, kita berhentinya mau di situ. Nggak bisa ini ada ini yang parah. Ini loh. Iya loh, nanti nggak ada tenaga gas apanya, longnya nggak ada. Ini taruh apa di sini. Para langsung itu. Enggak, tinggal aja lah itu, nggak usah dimuat. Nah. Nah. Ini longannya nggak ada nanti loh, yuk. Harusnya tinggal. Hah? Penting ya? Udah, tebal kupangnya, Bun. Oke. Tengok loh, cuy. Dan nih. Agak depan dulu. Lanjut. Ini, hei. Ini. Congkel bawah yuk. Congkel bawahnya bawah itu, Itu depan. Wala po biar kau ni.
batu aja batu. Dalam guys. Belum lagi jalan udah buang kita ke pinggir parit guys. Cari batu-batu dulu guys ya. Kita kasih batu depan-depannya dulu. Kita usahakan untuk naik guys. Mengenai ceritanya, usaha tidak akan mengkhianati hasil guys. Depan, hei. Depan. Depan itunya. Atur lagi. Guys, nggak sanggup guys. Kita akali juga. Makin geser ke kiri guys. Udah mau pecah pinggiran. Apanya nih guys? Udah di pinggiran parit. Makin geser itu kan. Pecah itu. Enggak, itunya makin geser makin apa itu pecah itunya. Lebih pinggirannya. Tahan. Aku bantuan aja lah. Guys, kita tunggu bantuan aja guys. Sudah muatan itu. Nah, guys, kita sambil nunggu bantuan, tunggu beberapa jam ataupun menit kemudian ya guys ya. Oke. Oke guys, terima kasih buat abang operator glidernya, Bang Rahmat cuy, sudah nolong kita ya. Kita sudah dikondisikan dan naik. Ini jalan tadi guys ya. Dan ini bekasnya tadi kita mau masuk parit guys. Ini guys sudah pinggiran parit guys. Pun udah mulai pecah ini guys ya. Untung aja kita bisa dibantu sama alat berat ini guys ya.
Oke, buat teman-temanku terima kasih sudah menonton video dari Okatro. Jangan lupa tinggalkan subscribe-nya, like, comment, and share. Oke, buat operator kita Bang Rahmat, dia ada konten YouTube-nya juga. Jangan lupa di subscribe juga YouTube ya. Oke, buat teman-teman terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.